Talentu é mi, talentu é bo, talentu é kada un di nos. Talentu é mi, talentu é bo, talentu é kada un di nos. Talentu, palabra ku seti letra, pa N diskrebe-l mi N ten ki fla-u. Talentu é mi, talentu é bo, talentu é kada un di nos. Mesmu nes mundu kruel ki speransa kaba djuntu ku prispetiva. Ken ki konsigi é fenónimu, ken ki ka konsigi é anónimu. Ben mostra bu talentu, si for pusível dizenvolve-l. N sabe ki bo é kapás, bu pode kria i rikria, bu pode kai i diskai. Buska forsa, labanta bu bai. Ku bu rítimu, bu ta rizisti, persisti, ti bu txiga la. Ya, dizimola, Kua intera bu talentu so pamodi el é lus. Tras di kurtina e ka ta parse, baxu kama e ka ta lumia. Pur isu, invisti na bu talentu. Talentu é mi, talentu é bo, talentu é kada un di nos. Talentu é ka milagri, é po trabadja duru po tenel, pamodi ten na stória di milagri ouvi provason. Parse ti juedju vira bedju di tantu finka-l na txon, inda simé bu ten ki Spera ti ki risposta ben. Kava bu koba mas fundu ku puder pamodi é bu talentu ki sta la. Ko dexa medu ta po bu brilhu pamodi es mundu bu ben po trilha. Si bu ka riska bu ka ten xansi di pitiska. Obi li, bu podi te sunha grandi sen fazi nada ka ta adianta. Txeu dja kexa ma é falta oportunidadi. Ma ko skese, ku talentu, oportunidadi si ka ten e ta kriadu. Labanta! Labanta bu finka pé! Ku mural ben mostra bu talentu. Pode rekonhesedu, pode tanbe kritikadu, ta leba-u a ganha amigus i ate adimiradoris. Mas akridita, entri milhons di algen ki ten na mundu, mas inkrivel é bo ki ta posta na bu talentu. So pa N lenbra-u, talentu é mi, talentu é bo, talentu é kada un di nos. Merece palma ka merece? Kel poema li é mesmu profundu, N ta fla klaru, bu ta xinti bu ta xinti kurason ta palpita mesmu pamodi e ta dizafia mesmu a fundu, sai. Saudason mosinhus, nu sta li pa más un nunbru di podcast, nu sta ta ritoma nos gravason oxi, dja nhos odja mo ki nu kumesa en grandi li ku es diklamason di puema di Kátia Simedu, Kátia Semedu, anos é família parsen djui. Se calhar. Nton, nu sta li, nhos é benvindu li na kanal, más un bês pa divulgason di kontiúdus di Djuntu, Djuntu Podcast, Djuntu Nu Pode, i nu sta ta pidi nhos, nhos subskreve, nhos partilha vídiu pamodi es konbersu li es sta ta ben ser top. Ku Kátia Simedu ka podia ser di otu manera, né? Ai ai. Talentu é mi, talentu é bo, talentu é kada un di nos. Nton, kel-la ki é nos dizafiu di oxi, dizafiu di nos konbersu di oxi. I bu puema dja mostra grandimenti, klaramenti kuse ki é talentu en si, kel kapasidadi ki nos nu ten. I abo bu ta fla klaramenti, bo é kapás. I ma nos tudu é I nos tudu é kapás. Sertu. Você entende? Nton, kel-la ker dizer ki nu tene algu dentu di nos ki é pa faze korda, né? Sim. É na kel sentidu la. Sim. Nton, papia nos gentis más ô ménus, más klaramenti i talentu en si, kuzê ki na bu na bu opinion bu atxa ma é talentu propi? Pamodi na puema alvês pode ta pasa si, mas talentu en si, kuzê ki é talentu pa bo? Pa mi talentu é algu ki un pesoa en si sabe faze i ten domíniu sobri el. Nton, un pesoa ki ta faze múzika, óras ki el sabe faze múzika, se talentu é na ária di múzika. Pa pesoa ki el é se ária é pedreru pa el faze konstruson sivil, nton se talentu é kel-la. Nton, talentu é algu ki bo bu ta domina. I kel talentu la na pesoa, el sta limitadu ô é un algen pode ten un monti talentu? Un pesoa pode ser poliglota, el pode ten más di un talentu, pamodi é ka algu tanbe, pode ten talentu ki bu pode nanse ku el, mas tanbe sima puema ta fla, ta ten kel ki é pa bu ba ta prende ku tenpu. Ki bu ta trabadja. Sin, bu ta ba ta dizenvolve-l ku tenpu, sin. Ten Ah, trabadja. ok. Mas i kuzê ki bu ta odja di dizenvolvimentu di talentus na nos sosiedadi di oxi? Manera ki Bu ta faze kel apresiason, sobritudu na nos na nos kriansas, nu pode kumesa pa pabia nos kriansas, modi ku ta faze kel apresiason i kel avaliason di manera ki nos nu sa ta apruveita di ses talentu? Bu ta konsigi faze un brevi avaliason asi, nun nivel jeral? Na nivel jeral N ta N ta atxa ma nu ka ten stadu ta aposta tantu si na na no na talentu di nos kriansa. Pamodi oji en dia nu sta tão preokupadu ku korerias di vida. Anos ki é pais, nu sta sa ta buska vida, nu sta tenta da kriansa un vida midjór, otus sta tenta imigra na sentidu di fla, nau, N ta da-l un vida midjór. Ma kel kriansa ki ben fika ku otu ta fika na kaza i tilivizon ta iduka. Tilivizon ta iduka i bo ka ta sta prizenti. Kriansas ta ba ta panha sertus manias ki bo bu ka ta sabe undi ki ben pamodi bu ka staba prizenti na kel mumentu. Ma bu kre bu ta fla nau, N sa ta djobe un vida midjor. Ma na kel djobe vida midjor ta kaba pa fika algu pa tras ki é idukason di di propriamenti kriansa. I óras ki nu ta fla di talentu di kriansa, nu ten txeu kriansa ki é talentozu, es sabe dizenha, mas na skóla ten un sértu modelu ki bu ten ki ta inxinadu i língua purtugeza, siênsias intrigadas i matimátika. Ma si un kriansa ten dumíniu na ária di di poizia, pur izénplu, ka ten literatura na skóla. Nton, automatikamenti el ta fika istagnadu pamodi el ka ten kel ária ki más el ta gosta ki podia el insentivaba el a baba pa kes otus a kes otu ária tanbe pa el ba ta dizenvolve. Mas i el ta fika un bokadinhu asi. Abo, pera si, abo é kuse ku ta studa propi? N ta faze siênsias di kumunikason. Siênsias di kumunikason. Ah, varianti di jornalismu. N pensa bu sa ta faze infantáriu ku mininus. Nah. Bo trabadja ku kriansas? Não. Pamodi pa presu ki bu ta mostra i pa kilu ki ki bu kaba di papia, ta mostra sima ki eu tene un avaliason mesmu di spiriensia, ka avaliason di so di obi ta fladu, di odja asi di lonji, mas un avaliason konkretu undi ki bo sa ta komunika ku kriansas konstantimenti. Sera ki bu ten kel komunikason ku kriansas la? N ten pamodi mi é mai, nton. Ah, kela bu ka flaba mi. Nton, komu mai, dja N sabe, aves nu ta fla, nau, nu ta bai buska kel-li, ma kel otu ladu ta fika pa tras. Ah, boa, boa, boa. Nton, kel-la é algu ki dja bu odja na bus mininus la na kasa? Klaru. Kantu fidju bu ten? Ten dos fidju. Dos fidju. Sim. Experiência redobrado. Né? Sta top, sta top. Nton, óras ki nu odja pa kel i skola, pa kel ensinu, nu ta odja kel limitason ki bu sta ta fla di kriansas ten don pa algu, mas ki na skola es ta obrigadu prende otu kusa. Sim. I kel-la bu atxa ma difikulta Kabu Verdi na si dizenvolvimentu internu? N ta akredita ki sin, pamodi si tinha ta apostada más na kel ki rialmenti es sabe faze, e ta dizenvolve más na ke na kel ária la. Má si óras ki si, e ta ben e ten ki ta alinha pa kel otu ária ki mésmu ki e ka krê. I nu ten tantus otu jóven ki ta dizisti pamodi e ka krê studa, e ka krê faze algu asi. Nau, N ka ta fla ma studa é ka inpurtanti pamodi mi N ta studa, ma i óras ki é si, si o ka ten nada más sábi óras ku ta faze kuza ki rialmenti bu krê i ki bu gosta. I ki bu gosta. Klaru, klaru. Bu sabe sperteza, ainda eles assim, lembra di sperteza di Estados Unidos. Pamodi alvês nós nu ka ta nu ka ta valoriza sufisienti kel ki nós nu ten, kel nos rikéza. Kel nos rikéza di Kabu Verdi, rikéza di Kabu Verdi sobretudu pesoas. Pamodi pesoas ten txeu talentu, txeu, nós é txeu talentozu, nu sabe fase monti kuza, mas nós é talentozu mas nu ten falta di material, nu ten falta di kondisons. Pur isu nu ka ta dadu kel oportunidadi di pega fase. Nton spertéza di Stadus Unidus é kusé? Estados Unidos sta di odju na mentis, crânios africanos ki sô odja ma ten talentu na algu, sta faze di tudu pa kel joven, kel pesoa bai pa la pa es konsigi kasa, pa es poi se talentu na prátika pa guvernu en si, pa estadu en si lukra ku kel talentu. I kela ten ten diklarason i monti pesoas dja papia di kela, ma Estados Unidos é spertu, mas Kabu Verdi kuse ki sta ta fase go? Bon, Sei Cabo Verde kuse ki sta fase? Sta ta manda jovens pa fora. Né. E é lamentável isso, pô, mano. Imagina, jovem ta ter talento, tem um monte de jovem que ta ter vontade de estuda, mas ele ka ta estuda pô, mano. Kondisons pode ka ta da. Yeah. Ó ki kondisons ka da, se ka ten apoiu internu, el ta prokura imigrason. Pô, pelo menu la el ta fla, nau, N ta ten un trabadju, pô, li ku kel saláriu mínimu, imajina, ami komu mai, pa N sustenta nha fidju na kel saláriu mínimu, ka ta da. Mas, abo pesoalmenti, bu atxa ma bu talentu foi valorizadu enkuantu bu staba más ô ménus dipendenti? Gósi bu tene bu indipendénsia, bu pode valoriza kel ki bo bu krê, kel ki bu ta identifika ku el. Mas antis, Bu atxa ma bu talentu foi valorizadu? Ami N ben diskubri ami na ária di poezia la na universidadi. Nton, dja N ka ta fla valoriza pô N ka N ka tinha kel konhisimentu. Nton, mi antis mi éra un pesoa más asin, más inkanhadu, txeu tímida. Nton, mi éra pa mi éra txeu difísil djobe algen na rostu pa fika ta inkara, pa pâpia. Enbóra sénpri N foi un pesoa apaixonada pa kumunikason, pa Pa sta senpri N imajina ma kursu ki N kria faze éra Siênsias di Kumunikason, enbóra mésmu sendu tímida i tudu isu. Nton, dja na sigundu anu di universidadi, nha koléga txiga na mi e fla-m si, Mina, sta un kursu Talentu Piaget, ten múzika, poezia, ten dansa, dizenhu. E fla, Nu inskreve. Kandu ki e fla-m pa nu inskreve, e bai, el e pui nómi na múzika, ami N bai N pui nómi gó na poezia. Kandu e pui nómi na poezia, agó N tinha ki ta dizarasca pô, ami nen un puema gó N ka tinha skritu. Kandu N ka tinha un puema skritu, N bai kasa, N kumesa gó ta piskiza, poezia é kuzê, mo ki ta skrebe, versu, estrofe, dja N tinha un noson pamodi dja N dada na Na skola te mo ki ta faze rima, metrika, kes kuza si ma nton N tive ki ba buska un refresh, N kumesa skrebe. Di kel i N kaba pa fika na sugundu lugar na kel konkursu. Di la N fla, bon, N ta kumesa ta posa nes kuza li Nes nton. kuza li, ker dizer. Nton foi la ki tudu kumesa, ne? Sin, foi la ki tudu kumesa. Mas bu, dentu di bo bu ta xinti ma bu ten talentus pa otu kuza? Pelo menos pa ser mãe acho que. É, mãe já, já, já. Já é inato, né? Sim. É, tudo ser, andar já tudo ser que é fêmea tá nasce com uma sensibilidade para proteger e Não, não só mais ta, que só ta brinca, mas ta fla mesmo outros talentos que bu ta atxa ma tem dentro de bo, que talvez bu crê bem desenvolver mais pa lá ou bu tenes lá guardado. Quieto. N gosta di un bokadinhu di ária di dizenhu, N ta apresia txeu, mas inda inda N ka sta si. Si bu gosta un bokadinhu, ker dizer ku ten talentu pa el. Nta i pa N ben ba ta rabiska li pa N oia si ta sai. Não, e ta sai, e ta sai. Ok, mas i abo na ki nível ki bu ta odja ma kel bu talentu di enkuantu poetiza Na ki nível ku sa ta oia ma nes komunidadi, nes sosiedadi kauverdiana li, sa ta ser valorizadu atualmenti? Fase un, oxi N ata pidi txeu avaliasons, eh? Oxi sa ten, awe ka pusora inda, mas da-m avaliason di kila. Bon, N ta atxa ma es sta na un nível ainda más o ménus, enbóra dja dja nu tevi avansus nes aspétu li, pamodi pesoas ki ki tanbe ki ta skrebe antis ki dja kumesa ta ta valorizadu, mas inda prisiza ser más. Pamodi si nu abri un gosi li, N faze un lansamentu di un livru poétiku, pesoas ta ten ménus aderénsia. Má si nu ben poi un atividadi, poi un baile si, dja kuza ta muda. Dja kuza é otu. Sin, Ta da kuza pa é da otu. un kolada si. Né? Dja kuza é otu, nau, Sin. kela kela é é inportanti. I na kantu N ka ta, nen ka ta pergunta na kantu, bon si kalhar dja ku partisipa na monti, mas na ki atividadis asi ku ta fla di mas grandi ki dja partisipa nel ku bus puemas? Ku nhas puemas dja N partisipa na 265 Talks ki ta fazedu na Somada, na Poiel, dja N partisipa tanbe notus lugaris di 265 Talks, dja N partisipa na alguns iventus di soka. Ku puema di VBG. Tanbe, a poku tenpu N ganha i na audiovizual ku puema VBG di Semana Tin na Uni-CV. Ok. Abo, kantu ki N oiau ta da kel kel introitu, kel puema na komesu, bu mostra-m uns manera di sprimi, di spresa i di diklama puezia di un manera Diferenti di un monti di algen ki N ta oia pa li ta faze puezia, ki ta faze uns puezia, ta diklama uns puezia mortu asi. Kel manera di spresa la, bu studa-l, bu prende-l na undi ô é tanbe un talentu ki bu ten? Bon, na verdadi N prende-l, pamodi na kel altura ki N baba pa skrebe kel puema, ki N ba pa kel konkursu, dipôs N ben obi ma tinha arti kumunikar na Uni-CV. Komu mi éra txeu tímida i fikaba frenti di palku éra un bokadinhu asi. Nton, N ba ta bai kel kel kursu, ku ténpu N ba ta prende. Kada bes ki N da un puema, N ta lenbra un dia ki N bai na aula, profesor fla si, Mina, bu ten koraji di da un puema di kel-li dipôs pa bu pui rostu runhu si? Ami ku uma vergonha frenti tudu algen. Ma dipôs N ba ta bai, N ba ta, kómu sénpri N gostaba, N fla, bon, é ami é aluna di siénsia di kumunikason, nton N ten ki ta puzisiona kómu tal. I tanbe N tevi aula ku mininas di Slan das Minas BA. I dipôs ten kel formatu slan. Slan é poezia tanbê ku korpu. É ka sô ku vós. Bu ta pozisiona ku vós i ku korpu tanbê. Interesanti. Parse N ten ki ta toma un dos aula la. É. Não, i ami N enkanta txeu pa pa manera ku ta expresa na kel noiti ki nu stevi li na kel atividadi di di 265 ki é di Yong promosiona nton N fika txeu enkantadu ku manera ki bu diklama ku manera ki minis diklama i más enkantadu inda N fika ku temátikas ki nhos aborda pamodi ten un monti mosinhus ki ta skrebe puema es ta fika ta bazia so na kes kanpu más romántiku amorozu ta bazia txeu na kes kanpu la so ki nhos kel dia nhos surprende-m pamodi Mi N ka oia txeu kanpu amorozu pa da txeu kanpu romántiku. Nton N oia más kanpu sosial. N fla ma nhos la ma nhos faze un i análisi sosial i nhos poi na puema. Pratikamenti nhos tudu. Bu sabe? Nton ki é algu ki é algu ki mi pesoalmenti N ta lova. Pur isu ki na prinsípiu N kumesa ta faze kes ki son sosiais, ki inda nu ten faze más alguns, pamodi dja N oia ma ten un apresu ô un vizon diferenti di nos komunidadi. Di manera ki sta ta dizenvolve. Sertu. Si é ki N ka sta, si ki N ka sta en eru, né? Nau, mi pur akazu senpri N gosta di skrebe pa temas susial, pamodi. Nton sosiedadi, bu ta obi ma sosiedadi é bu inspirason pa kila? Sin, nha inspirason. Nha inspirason é pesoas. Sin. Top, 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 top. Nau, i é un kuza, é un kuza txeu, txeu enkantador kel ki bu ta, kel ki bu ten stadu ta fase la. I otu, otu kusa ki nu kre, ki nu kre aborda li sin-sin, é kel kiston di, di kel ligason ki nos nu ten pamodi sima nu ta papia di prublemas sosiais, kel ligason ki nos nu pode fase entri kel ki é talentu i kel ki é diprison. Até ki pontu nu pode faze un abordajen sosial di ki algen ki ka dexadu spandi na se talentu ten txeu probabilidadi di kai na diprison, más di ki kenha, pur izénplu, ki dexadu spandi. N ta kridita ma ten probabilidadi pamodi óras ki bu ka un kuza é óras ki bu krê bu ka dexadu, ô ku krê bu ka dexadu bu ta xinti reprimidu. I óras ki bu xinti reprimidu kel kuza sénpri ta fika ku el déntu bo. Bu ten gana faze-l ma bu ka pode, non pamodi bu ka krê ô bu ka ten kondisons di, ma sinplismenti bu ka ta dexadu. Nton, óras ki bu ka dexadu kel kuza ta frustra-u. Nton, tendensialmenti bu pode kai na depreson sin. Nton, bu atxa ma kel i dizenvolve talentus Ma si sosiedadi en si kumesa ta dizenvolve talentus di jovens, di kriansas i kumesa ta valoriza kes ki kel kuza ki kriansa gosta i ki kre fase, ma nu ta ten mutu menus diprison na sosiedadi, kazus di diprison, ne? Klaru, nu ta ten mutu menus, ate purki poezia el é spiriénsia. Óras ki bu odja un pesoa la ta diklama kel spiriénsia ki bu ta ten, kel puema bu pode ka fika ku el 100 pur sentu, ma kel spiriénsia nunka bu ka ta skese. Nton dja komu poezia el é propriamenti kura, nton é ka ta bu ta xinti kel sensason di leveza ô mesmu na otu ária, otu talentu ki bo bu ten bu ta xinti ma bu sta ma bu sta faze algu, bu ta xinti ma bo é kapaz di faze algu ki bu gosta txeu. Kel-la ta ben kel kel kiston di utilidadi. Sin. Bu ta xinti ma bu sta ser útil. Sin. Pamodi aos si bu si bu ben repara txeu pesoas ki sta enpregadu, funsionárius ki ka sa ta poi ses don, ses talentu en prátika, kuzê ki es, pa kuzê ki ta faze-s stresa, ki ta faze-s anda ku kabésa un bokadinhu fóra des. Pamodi i es ka sa ta konsigi ser es, nton óras ki es ka sa ta konsigi ser es, ka sa ta konsigi sprimi kel ki es ten ki sprimi, nton es ka ta konsigi da pasus, bu sta intende? Pur isu txeu bes bu ta atxa algen ta stresadu la asin asin, pamodi el ka sa ta xinti ma el é útil. El é, ami N ta fla-u klaru, ma na minha spiriénsia di trabadja tipo kel kel manera di trabadja di nos sosiedadi li ami prinsipalmenti ta estresa-m pamodi bu bo ten ki ta sta la sikre bu ka tene nada faze bu ten ki ta sta la. Klaru. Nton, abo ka tene posibilidadi di kuzê? Di refleti, di pensa kuzas pamodi óras ki bu sta ta faze kel ki é bu talentu, bu ten más vontadi di pensa, di refleti. Nton, óras ki bu ba ta pensa, bu ba ta da utilidadi pa kilu ki é bu sérebru. Mas óras ki bo sta na un enpregu fíksu, nton bo ka sta ta bu ka tene spasu pa pa bu pa bus talentus. Nton kuzê ki bu ba ta torna? Bu ba ta torna un mákina. Nton bu ka tene ténpu di pensa, di refleti, di analiza, di faze kel ki bu ta gosta. Nton bo ta fika konfiguradu. Kel makinizason di pesoas, óras ki pesoas ta torna un mákina, ta konfiguradu un mákina, bo ten ki ta faze kel-li, kel-li, kel-li. Nton bo ka ten ki ta ultrapasa kel limiti la. Si un atxau na skritóriu la ta tenta skrebe puema o ta tenta ensaia puema, nta fla, kel-li é ka spasu pa kel-la. Sta fla, Bo ka ten kabésa. Bo ka ten kabésa. Ta fla, Bo ka tene kabésa. Kuzê ku bo ten faze diz asin ku ten fika dianti spedju li, bu ten da mota diklama poezia. Ba xinta bu trabadja. Enkuantu ki bo ta xinta bu trabadja, bu sta stresadu, kabésa sa ta kumesa ta ta ba ta bai. Pamodi bo, pur izénplu, bu ten talentu. Kel-li é algu ki N partilha ku un pesoa há poku ténpu. Abo ten talentu i kel mésmu kel skóla ki bu ta faze, kel universidadi i dipôs ti merkadu di trabadju, el ta mata bu talentu. Pamodi skóla ta fla-u ma bu ten ki ta trabadja, el ka ta fla-u nen pa bu ser enprendidor nau. Gósi es ata kumesa fla pa es dispista, mas es ka ta fla-u ma bu ten ki trabadja pa bu ser enprendidor nau. El ta fla-u, óras ki nhos ba trabadja, é tipu óras ki bu ba trabadja pa algen, óras ki bu ba ser funsionáriu, Bu ta konsigi aplika kel-li, kel-li, kel-la. Es ka ta fla-u, óras ki nhos ba kria nhos enpreza, óras ki nhos ba kria nhos negósiu, óras ki nhos ba fase kel kusa ki nhos ta gosta, kel-la ka ta mutu fladu. I mésmu na skóla ten algu ki ki é kuriozu, pamodi bu ta dadu un kursu ma bu ta dadu más tioria di ki prátika. Óki bu bai na merkadu, txeu alunu ta bai ta xinti medu pamodi Kel ke prende o ke bai la e ta oia ma e un bokadinhu aken dakilu ke ke ta bai atxa la. Izatamenti. Kela propi ke ke undi ke undi nu kre txiga na nes nes rifleson li pamodi ten kel é é kel kusa ki N ta fla ami ten kusas ki N prende ki N obrigadu prende ki ti oxi N ka uza-l asi. Dipôs N ta fika N ta pensa na tudu kes kusas restu dja N skese N ta fla abo kel afinal tinha algun sentidu di N Pasaba txeu ténpu riba di el ta. É, i nu ta konxe stória di di Stadus Unidus, otu kuza mas. Nos stória go, Ah! ó ki papiadu di el nu ka sabe. Abo, abo la sin sin ba ta mexe ku kusas. Gentis, Kátia ta sa ta provoka. Kel-la é un, é un kiston txeu, txeu i, mo ki N ta fla-u, mésmu perturbador. El ta perturba sertus pesoas. Sa intende? Agó, N ta pergunta-u, o kuantu abo pesoalmenti bu sa ta mostra bus mininus ma nu ten nos stória? Ai ai. Ai ai. Bon, ami N ta Sima N sa fla, ku koreria di vida, N ta sta na praia, nha fidju ka ta sta djuntu ku mi. Nton, é kes via telefónika ki nu ten ki ta apruveta pa mostra alguns kuzas i fin di simana ki nu ten ki ta sta Apruveta djuntu. ténpu. Sin, pamodi dja ka ten kel tantu asi. Nah, kel-la é bon, kel-la é bon. Nah, kel-la é sô un pergunta pa N oia si si bu sa ta faze bu parti di mison. Né? Pamodi anos i nu ta xinti más suavi ô más trankuilu óras ki nu anda ta papiadu di Europa, di di Stadus Unidus i sô nu papiadu di Áfrika, di Amílcar Cabral nu treme sima ki tudu kuza na Áfrika é é mau. Né? Mas é é menti sosial i di serteza eu skrebe sobri isu, ô nau? Ainda não. Bu ka skrebe nada sobri kel-la? Ainda não. Nton, nton mosinhus, Kátia ten un dizafiu di skrebe sobri nos stória, sobri Áfrika i kontinenti. I dipôs el ten direitu a un vídiu ofisial sobri kel poezia la. Uau, nton e pa N sai ku el já li. Kel-la sô bu skrebe bu ten direitu a un vídiu ofisial. Un vídiu mésmu top. Nu ta xinta nu ta ilabora-l. Nton djobe, djobe kuse ki bu ta fase pamodi abo é skritora i gentis dja sta, gentis li ta ta spera. Es podcast alén di produtivu dja N ganha un fidju eh. Dja sta. Sta na nha mon. Sta na bu mon. Nton kel é dizafiu ku ta ba ku el di li, bu ta bai bu ta skrebe un un puema sobri. Áfrika, sobri nos stória. Dipôs bu ta bu ta traze pa li. Ka ten prubléma. Nton sta bon. Mosinhu, nhos ten algun pergunta? Mosinhus é nos? E Nhos faze la pamodi nu tene gana muda di muda di asuntu. Nhos si nhos ten pergunta sobri talentu nhos faze. Nu ten gana muda di asuntu. Nada sobri sobri Katia? Fla mi sta impresionada ku si talentu. Ku talentu di Katia? Não, Katia, Katia, por isso que N fla-bu pa xinta li sin sin bo fika más impresionadu ainda. Bo xinti-u enerjia ki Katia ta transmiti. Bom, Katia ta transmiti enerjia mu txeu, txeu englobanti, txeu forti ki abo ta fika ta Pamodi, Kátia, bo ta, mo ki N ta fla-u, ami N gosta di papia algen kel kusa ki ten, tanbe kel ki ka ten N ta fla. Nton, abo ten un manera di spresa, di sprimi i di engloba pesoas atraves di bu di slam, di manera ki bu ta fase, ki manera ki bu ta atua, kel pé na txon ki bu ta da, kel korpu ki bu ta sakudi, bu ta mostra ma bu sta posuídu. Nton, kel-la é super bon, kel-la é super inportanti pamodi bu ta mostra ma algu ku ta fla ma é algu ki bo bu ta xinti pa déntu, ma bu ta identifika ku el. Nton, kel-la é super fixi, ami N gosta. É sima, kel-la é sima nos grandi armun Edi Young, óras ki el ta da un ka izisti pas la fóra, bu ta xinti pas li déntu. E nos monstru na rima. Exatamente. Nton, bo, óras ki da un ka izisti pas la fóra, bo logu ta xinti pas li déntu. Né? Nton é kel-la. Pur isu ki es ta fla-l asin sin. E bu talentu é mesmu, é mesmu grandi. Agora N ka sabe, bu tene algun otu puema ki bu kre dexa-nu li ku el? Di serteza ki bu ka sa ta dexa-nu so ku un. Ku un. Ai ai, ta dexa-m da VBG. Ok. VBG, Tudu kumesa sima na nuvela. Tratamentu vip na sin sinhor. Konbersu sabi. Oras ki asuntu é bati na mudjer, na nen na brinkadera, ka ta bati nen na flor. So ki dias pasa as kuzas muda, nha amor bira un monstru konpletamenti selvajen. Un briguinha di lebi pamodi kobardia é bati. Ten, ku tantu forsa sima ki é un don, mas éra apenas primeru bês. Alén di más, e traze-m flor. Ka tinha komu ka perduaba el. É nha amor, mininu pa kria, kondisons mariadu trabadju ka ten, nha genti ta pensa vida. Dipôs di la, sô dôs dia di perfeison. Tudu bira interesanti, ménus mi. N bira piada pa amigus, forti umilhason. Sô ki kel otu dia, ka nun dia spesial. E faze-m surpresa, e promete-m lua. Ku falta di amor propiu N resebe-l di brasu abertu. So ki dipos N fronta ku sabi. E rabida-m di bafatada, xuta-m moda un saku. Foga-m ti ki N ka pode mas. Dizanimadu N txoma pulisia. Ajenti rabida fla-m, Pasa na dilegasia manhan. Apokalipsi konpletu. Amor bira un lenda, tra nha brilhu, pun sikatris na menti i korpu. N tinha ki suri pa N disfarsa dor. En ves di dinúnsia, N resebe-l di nobu. Kansadu, ta neta noti ka ta durmi. Kel-li ki é pezadelu, kes otu é stória. Burgónha te di sai na rua. I pa konpleta, soiti torna kai. N korda ku dor. En ves di karinhu ku amor, soiti ki kai. N tivi ki para, N pensa, N tra nha kabalu di txuba. Kel-li ki é stória di Joana, Marlini, Maria, Dizimola, perta kordon na sentura, dexa un abrasu, fla adiós i pa nunka más. Bali. Nhos ata oi? Nhos ata obi? Vernice sta encantado ku oi. Bali, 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 bali. Realmente, realmente. Kel última, aperta kordon na sentura. Dexa un abrasu, fla adiós i pa nunka más. Kel-la é kuzê, kuzê ki bu kis fla ku kel parti la? Bon, violénsia é ka é midjór fórma, é ka ka debe ser un stilu di vida, né? Si bu sta ta pasa pa situason di violénsia, bu debe da un, bu ten ki ta poi un pontu final na kel situason, pamodi. Violência ka ta faze nun ser humanu ben. Nton já ki ka ta faze-u ben, ka bali pena insisti ta sufri algu ki ki ka ta faze-u ben na ninhun momentu. E ta distrui-u. Gosi di ben un kusa li ki un monti algen ta ta fla, sobritudu kes ki ta sufri violensia ku ses maridu. Abo ten mudjeris ki ta fla si, ami si kre dagi na mi, basta e ta da-m bon kusa. Kel-la é dimás, má imajina abo ta dadu bon kusa dipôs gó kel otu dia dja N odja pesoas ki pur izénplu é kebradu mô má e fla nau m'é m'é pórta ki ka sa-l brasa. Abo oxi dja kebradu mô bu tevi korajen di asumi ma pórta ki ka sa-u brasu. Abo manhan gó si da di bu ka manxe ku vida kuzê ki bo bu ta fla? Modi ki bo bu ta justifika vive ku un algen Pamodi nau, mi mi ta faze kel-li pa bo ô mo ten algun tipu di binifísiu ô bu ta prifiri bu konfortu di ki ben ten ben kria un novu stilu di vida ô ben infrenta sosiedadi pamodi mésmu na kes kazu li prinsipalmenti pa mudjer óras ki si sipara ta fladu na é kel-li é kel-la Es ka ta ba odja ao fundu kuzê ki realmenti kontise, mas es ta prifiri fala di forma superfisial i faze kon ki mudjer seja kulpada. Ma kel-la ka é soluson. Da bon kuza ten ki ser bon kuza di forma jeral. Bon kuza ki ta faze kon ki bu sta ben psikolojikamenti i emosionalmenti. Si ka ta faze-u ben asi, dja axu ki ka bali pena. I dipôs kel un ben. Agora imajina, kel violensia é un sikuela ki ta fika pa pa tenpus, pa un longu períodu di tenpu. Nton ka bali pena insisti na kel-la ki N ta atxa. Pa vida, é un kuza ki ta fika pa vida interu. Pois. Kel-la é algu ki senpri bu ta ben lenbra di el i é un trauma, é un trauma grandi bu sabe. Pois. I undi ku ta odja ma ma sta maior kauza di VBG? Bon, ta atxa na idukason tanbe. Po senpri nu ta inxina mininu kumas, na, bu ten ki ten pulsu, prinsipalmenti rapasinhu, bu ten ki ser mas asi, bu ten ki mostra ma bo ki é omi, bo ki ta manda na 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 kaza. Bo, Nton. Nau, nau, a sériu, eu da bon resposta. Kontinua, kontinua, diskulpa. Nton, óras ki nos nu sta ta inxina nos mininu a ser asi, otomatikamenti nu ta inxina-l di un fórma di ser más violéntu. I mininu ta inxina-l, nau, mi ten ki ser más asi, ten ki ta kata tudu. Nton, i un bokadinhu. Kel-la é. Enbóra violénsia ka sta gósi sô pa párti di mudjer tanbê. Sin, sta okontráriu tanbê, ne? Sin. Ma bu da un un resposta mesmu di algen ki un analista sosial. Pur Ai, ai, analista. pur isu ki N fla, abo ku bus puemas ba ta analiza sosiedadi bu kumsa papia. Nton kel-la é, ami N ta bai di akordu, N ta bai di akordu ku kel-la. Óras ki nu ta fla ma di bersu ki bu ta iduka un bon ómi un bon mudjer. Pois. Sei. Nton falha maior é la ki sta. Sertu. Si nu intende. I tanbe nu ten tanbe mas un fadja ki óras ki pô antis nu ka sabia ma a partir di momentu ki bo bu sabe kuzê ki bu ta faze a partir di la kel-la tanbe ta konta si bu krê muda pô avês ten pesoas nau mi N kriadu si dja N sta si mi N ta móre si. N ta móre si. Dja kel-la tanbe é más un aspétu ki nu debe leba en kónta. I kes mudjeris ki ta submete a violénsia, mudjeris ô até ómis tanbe, né, ki ta submete a violénsia duranti un xis ténpu, bu ta atxa ma ma ten algun asosiason ku ses baixa autostima? N ka ta atxa tantu baixu autostima. Na sosiedadi senpri nu ten stadu mudjer o ki kuza ki kria, nau ten ki ranja un bon kazamentu pa ki kuza dau sertu na vida. Nu ka inxinadu tipu un kaminhu pa buska bu forma di ten bu autosustentu di kuzas asin. Nton o ki bu ben fika dipendenti di maridu, bu ta ba ta bu ta arma konfortu. Dja imajina, eu tene 2, 3 fidju, ago bo ka ten nun trabadju, ka ten nun nada pega nel, digamus asin. Nton go bu ta larga go kel maridu, bu pode fla ki é bu sustentu, bu konfortu, ago po larga pa bu ba kumesa un vida novu. É algu un bokadinhu, é un bokadinhu difisil di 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 julga i mudjer tanbe pa e toma un inisiativa. I dipôs pa e toma kel inisiativa la e ten ki ten apoiu. Si familias ka ta apoia, ka ta nada, e el so, si e ka ten nun meius e ta fika un bokadinhu inda e ka ta sabe modi ki e ta lida ku el. Nton sta txeu na kel dipendénsia finanseru sobretudu. Sin, N ta atxa kel-la é un di kes. Po nen tudu, pamodi ten mudjeris tanbe ki ten si modu di vida, ma e ta submete pamodi otu maridu ta amiasa, e ten medu di kilu ki ta sosiedadi ta ben fla, bo ta fla na dje el e staba ku maridu i e larga i kili kila, es ta ben da-l un nomi ki ki ka debe ser. Nton dja kela tanbe ta pô mudjer é txeu julgadu. É. Nton. Na un sosiedadi maxista. Pois. Óras ki óras ki mudjer, imajina. Pô é ti undi ki no até mudjeris é es ta ten es ten konportamentu maxista. Klaru. Ten mudjeris ki ta sufri violason dipôs i kolégas kuzê ki ta fla? É kel kusa. Es sta na atrivimentu si kalhar. Né? O, o, o. N ka sei kuse ki ia fase. Quer dizer, Pois. kulpadu é senpri mulher. Senpri mudjer. Infilismenti. Pois. Infilismenti. I bu atxa ma ma stadu kabuverdianu sa ta fase algu pa iradika kel, pa iradika pelo menos pa diminui. Bon, viola violensia duméstika dja é un kuza ki pa iradika sta ta dura. Mas pelo menos pa diminui kel kel problema la. Es ten stadu ta kria algun kuza si, ten propi mesmu asosiason pa djuda mudjeris vitima di VBG, ma tanbe ten ki ser mudjer tanbe pa ten ki ten un menti mas mas abertu pa ka ta aseita kes tipus di di kuzas la pamodi ka ta adianta stadu faze pulitika favorese mudjer si propi menti mudjer sa ta aseita fika na kes situasons la. Nton la ta torna ben i é prisizu faze un idukason sosial. Pois. Pa nu pa nu mostra mudjeris u kuantu es é inportanti. Pois. Bon, txeu di txeu di mudjeris ki ta submete kela i i Tipo, el ta podu na un puzison ki el ta pensa ma el é ka nada. I la ta ben tudu kes otus kiston finanseru, kes kiston di di sustenta fidjus el sô, kes kuza asi. Nton el ta ba poi en kauza si própriu kapasidadi di susti si kabésa i di susti mininus. Nton el ta el ta kaba pa submete. Pois, ma é ka midjór. É ka midjór. Nton es li é un kuza ki mésmu kenha ki sta sienti disu tanbê ten ki ta mostra si disponibilidadi na apoia i si kalhar até na koli i da kel ajuda nisisáriu pa kes pesoas ki sa ta sufri violénsia, mas ki ka sa ta odja saída. Pamodi si algen ka sa ta sai di di kel di kel violason la, di kel violénsia la, pamodi el ka tene otus kau bai, otu saída? Nton, sosiedadi en si divia staba ta okupaba di kel-la. Má sô ki nu tene tanbê un prubléma ki é sosial. Sosiedadi, fala. Pode Às vezes kes kuza li é un bokadinhu tabu. Si algen ben fla, nan, N sa ta pasa pa kel-li, pa kel-la, na tioria algen ta fla si, nau, asi, ma na prátika e ka ta da-u kel mô tanbe mesmu ki bu pode prisiza tanbe. Izatamenti. É kel-la propi ki N sa ta fla-u, nos prubléma é sosial, sobritudu. Más di ki un prubléma di kada un ki ata sufri, ma é un prubléma sosial. Pamodi nos nu ka sa ta da inportánsia. É mesmu kuza falandu di mininas ki ta ser violada ku 12, 12 anu, 10 anu ô ménus ki isu. Es ta abri boka pa es pâpia, kuzê ki es ta fladu? Bu sta kubriu, bu sta na kel kuza. Si bu fla algun algen gósi, N ta da-u raboka, N ta tra-u di. Kel-li é más na kiston di guarda bon nómi, pamodi nu ta preokupa txeu ku kel kiston di imajen, nau, imajen di família ta fika manxadu, má ka ta sta nen aí pa riputason di kel kriansa modi ki ta fika au longu di ténpu, si pisikolójiku, si menti, si bo bu ka apoia-l. Imajina, bo família ki é primeru lugar, é primeru E la ku ta atxa tudu forsa di bo é la ki sta. Si bo bu familia ka apoiau undi mas ku sa atxa apoiu? Se na kaza ki bu divia ten kela bu dja no tokau é mas difisil. Izatamenti. Kel guarda bon nomi kela dja é algu ki ta é tipu é ta promosiona violason é ta promosiona kel kuza. I mi dja N konxe un monti, i si kalhar maioria di mininus ki ta sufri kela ta dura ku i fazedu intervenson pamodi es ta kre kumunika es ka ta konsigi kumunika. Ate pamodi ta la tanbe kel kel kuza ku sa ta papiaba di idukason ki mininus txeu bes sa ta ser idukadu pa tilivizon. Nton e ka so mininus, mesmu algen grandi sta txeu posuidu pa tela pa telemovel i tilivizon ki ka ta da atenson pa mininus. Pois. E mininus ta da sinal. Né? Sim. Então é kela. Mininu sta da sinal. I kel kusa di, e ta ben, kel kusa tanbe di suri, voltandu a kel konbersu di di violason na algen grandi gosi di pamodi si nu ben papia na di kriansas dja nu ten un tema vastu. Nton kel suri pa disfarsa kes algen ki ta djadu na obidu dentu kasa mas ta suri pa disfarsa. Kel-li é más na sentidu di i eu ten konsiénsia ma kel-la é ka dretu. É ka dretu. Mo ka sa, bu ka sta sábi, mo ka sta na mo sértu ma kuzas ka sta pa kaminhu. Ma ainda asin bu sa ta submiti, bu sa ta odja si algun kuza, pamodi ta ten algun speransa ma se kalhar manhan pode muda. Ma si eu odja oxi ka muda, manhan ka muda, axu ki ka ten más motivu di spera, ne? Bu ten ki disidi. E dipôs, txeu. Não, agora N ta kortau pa un pergunta más kuzadu. Bu atxa ma ma kauverdianus sabe ama realmenti? Kauverdianus ker dizer, N ta ta fla-u na na si maioria, ka tudu. Bu atxa ma na un nível, na un skalon di si bu ata faze 50 pur sentu a ô a 100 pur sentu, na ki nível ki bu ta poi ma kauverdianus sabe i ka sabe ama? Ai, Mais ou é menos. complicado. Pamodi bu sabe ma amor é un kuza ki bo bu ta prende. Sim. Bu ta prende desdi pikinoti bu ta prende ama. I si bu ben faze un análise sosial bu ta konsigi faze kel mais ou menos kel apresu la. Na ki nível ki kabuverdianus sabe ama i na ki nível ki kabuverdianus sabe so fla N ta ama-u. Bom, na nível geral, kel-la bu ka. Bu ka ta konsigi. Ka ta konsigi faze un. Bu ka ta konsigi faze un un estimativa asi? Ok, más prátiku, na maioria di pesoas ku ta kontra ku el ô ku ta konvive ku el más di pertu, na maioria bu atxa ma es sabe ama realmenti? N ta atxa ma nau, pamodi Mésmu óras ki nos é déntu di un família, ma nu ten txeu difikuldadi ku, pur izénplu, pa bu abrasa bu família déntu kaza, pa bu sta djuntu ku el na méza, kes kuza. É un bokadinhu asi, bu ta atxa mutu stranhu. Txeu pesoas ka ta konsigi faze kel-la mésmu. Ten un monti famílias ki ka ta. É kel-la ki N krê flaba. I bu éra un des? Sin, N éra. Pa si algen txiga abrasan si kredu, N ta fika, ah, kel-li é kuzê? N ta fikaba stranhu, pamodi N ka tinha kel ábitu, ma dipôs ki N pasa ta ten ábitu, N pasa ta gosta, ma é ka nada di otu mundu, i até mi é sábi, é akolhedor, nton purki nau? É akolhedor. Pois. É kel. Só ki anos na Cabo Verde, nu, na edukason desdi mininu nu ka edukadu ku beijinhus, ku abrasus. Nau. Kes kuzas la, óras ki algen kumesa ta oia ma kel kuza é inportanti pa bu faze-l, bu ta kauza-u sertu repulsa, bu sabe? Pois. Nton, óras ki pesoas kumesa ta da-u abrasu asi, bu ta, nau, el kre algun kusa ku mi. Sim, bu ta xinti un bokadinhu. Bu ta faze kes Ta fika kiston na la. difensiva propi. Na difensiva. Pois. Nton é kel-la própi ki N kria obiba, pamodi óras ki nu ta fla ama, ama é ka é ka aseita tudu kusa, kel-la é sértu. Mas ama, si bu ta ama realmenti, bo bu ten ki ta mostra prezénsa, bu ten ki ta mostra afétu, bu ten ki ta mostra karinhu, tudu kel-la, si bu ta ama. Mas si bu ta fla ma bu ta ama, dipôs bu ta deba fatadu. Ka ta faze sentidu. Dipôs bu ta txiga kasa, ki ten kes kes sinhoris ki ta txiga kasa, ki N ta manda mensajen pa alguns sinhoris, ta txiga kasa, ta xinta na sufá, imajina ta fla, fasen kel-li, fasen kel-la, si mudjer ka fase sima el kre, ta sanha, bo ka presta, bo kel-li kel-la, ba ba ba. Ô violason di palavras tanbe é gravi. É txeu, é txeu frekuenti, só ki às vezes nu ka ta liga, pode tantu kustumadu às vezes. Kel-la é pa papianu del propi, violensia através di palavras. Até ki pontu ki kes omis la sa ta ribaixa mudjeris através di un sinplis palavra? Un sinplis palavra ten inpaktu, po palavra ten puder. Nton óras ki bu fla un palavra ki ta maxuka, el ta fika, el ta fika-u na menti sénpri. I automatikamenti óras ki si un ómi sénpri el ta konporta ku bo di tal manera, ton violentu, mésmu ku palavra, lógu ki txiga bu menti dja ta pripara pa pa infrenta kel situason pamodi dja sai ma óki kuza dja txiga, bo ta ia móre. Kuza ka ta fika. Exato. Nton. Nton, la sin sin, nu ta ben fla ma tantu palavra puzitiva komu palavra negativa. Ten inpaktu. E ten, si kalhar, kuazi mesmu inpaktu, pamodi alvês negativa nos nu ta Negativu sobrevaloriza. N atxa ma ten más Ten inpaktu. más inpaktu ki Sin. puzitivu. Pois, pamodi bu ta faze, é sima óras ki bu faze, oxi N faze 10 kuza dretu, bu ta rapara ma N ta faze 10 kuza dretu, ma so oxi N da kel un topada li, dja kel kuza dretu dja ki N faze ninhun ka bali más. Nton, bu ta odja ma ten más inpaktu. I dipôs, óras ki pesoa faze kuza dretu, é Ta fikadu tudu ketu, ningen ka ta ka ta ka pa fla, pa proklama, nau. Ma so faze mariadu go, tudu kuatu ventu ya. Ta spadja. Pois. Ta spadja. Esse mocinhos, konbersu sabi, ladron di tempu, si ki ta fladu, ne? Nton nu sta li sabi sabi ku Katia Simedo, ke la di Txada Len, la di Fundura, la di Fundura. Ki es sta li desdi sedu ta spera-nu pa es grandi konbersu li i N ta spera ma nhos ata kunpanha i nhos dexa na kumentáriu tanbe kuse ki nhos atxa di asuntus ki nu sa ta papia li i si kalhar nhos partilha tanbe ku kenha ki meste obi es konbersu pamodi si kalhar ten monti algen ki ta pasa pa violason ki ta fika ketu i ta kre obi kes konbersu li pa es arma alivia i anos nu sta li pa nu fla tanbe ma nos nu sta dispunivel pa nu djuda Kenha ki meste di djuda i é so entra en kontaktu ku djuntu, ki djuntu ta txiga pertu ta djuda na kilu ki pode. Pamodi nos i nos trabadja ku kumunidadi, nos nu ka sta li so pa nu faze video pa nu publika, nau. Anos nu sta li pa nu trabadja ku pesoas diretamenti. Pur isu ki óras ki bu obi ta papiadu di djuntu, djuntu, N ka fa, nu ka sta ta faze podcast pamodi nu ka tinha posibilidadi di fazeba el inda, pamodi nu staba txeu integradu, txeu fokadu na kuzas di komunidadi, sabe? Nton Kel-la nu ka tanbê é tinha. inportanti. Sim! Nton é kel-la, kenha ki sa ta meste di ajuda ô algen ki konxe algen ki sta na na kes situason la, é sô kontakta-nu. Mandanu mensajen na nen si dexa algun komentariu asi disfarsadu o entra en ou dexa numeru na komentariu nka sabi ou bai na pajina djuntu dexa mensajen tanbe la nu tene tudu kontaktu basta skrebe djuntu ta parse nton nu sta dispunivel pa nu djuda kenha ki meste djuda i si for nisisariu nu ta leba Katia tanbe pa ba da un pé di poezia Ka ten problema. Pa da un pé di poezia. Nton é kel-la, Kátia, nu ta agradise-u imensamenti Mi ki ta pa es, agradese pa pa es oportunidadi. momentu di partilha li. Konbersu é txeu, perguntas é txeu ki nu pode fase, mas oji nu ta fika pa li. Tá Si bom. for, si for nisisáriu, si algen pidi otus tema, nu ta traze pamodi nu tene monti otus tema na bagaji. Tá bom, então. Nton é kel-la, nu ta agradise-u mesmu. E grandimenti pa pa partilha, pa konbersu. Nu ta agradese tanbe mosinhus na ki sta la na asistensia na djobe si kuza sa ta kore tudu dretu. I axu ki es gravason sa ta ser mesmu un gravason di kualidadi pamodi nu tene dos asistenti. Né? Nton nu ta agradese tanbe i nu ta agradese sobritudu nhos ki ta sigi-nu, ki ta sigi nos trabadju, nos atividadis ku kriansas na site Uriba. N ta agradese nhos profundamenti pa tudu apoiu, tudu kumentárius, pa kes ki ta sigi-nu na Facebook, na Instagram, pa tudu kumentárius di forsa ki nhos ta dexa, di mural ki nhos ta da-nu. Kel-la é mutu bon pamodi mininus ta xinti-l, ami N ta xinti-l i tudu algen di ekipa ta xinti-l tanbê. Nton, nhos kontinua ta da-nu apoiu, nhos partilha es kanal li ku forsa. Nhos partilha es vídeo li ku forsa pamodi nu kre fase más. Nton óras ki nu pidi nhos pa nhos partilha é un grandi jestu ki nhos ata fase pa nos mininus, pa nos kumunidadi, pa prujetu djuntu i pa kilu ki nu ata fase na sosiedadi, na kumunidadi. I sima Kátia nu ta ben traze tanbe más pesoas pa li pa nu ben konbersa ô ate nos nu ta bai ti nu txiga na el. Si pur akazu algen ten algun pesoa spesial ki kre pa nu poi na nos podcast, si kre sta la praia nu ta bai ti nu txiga. Nu ta bai nu ta faze gravason di podcast. Ka ten prabulema ninhun, nu ta traze li konbersu di edifikason, konbersus di ilevason. Ki nen ka pergunta Kátia modi ki si el é katóliku ou el é musulmana ou Katóliku ou musulmana. Ou se ka ten relijion. Bon, inda N foi adventista, ma inda N sta. Bu sta. Mais ou menos. Mais ou menos. N ta bai igreja senpri, ma nha família por akazu tudu é adventista na momentu. Nha fidju ta bai igreja senpri ki N ben ta leba-s. Ma mi é studanti di Bíblia. Ah, top. Nton, nu sta li na mesmu barku. Anos nu ka ten nun relijion spesífiku, prujetu en si ka ten nun relijion spesífiku, nu ka nu ka ta difende ninhun ninhun krensa relijiozu pa nu fla no é kel-li ki é sértu, é kel-li ki é ô kel otu la sta eradu, nau. Pamodi djuntu é pa ser djuntu. Nton se pa ser djuntu ka izisti katóliku ku musulmanu pa nos, ki izisti é ser umanu. Com certeza, kel-li é más ki tudu. Más ki tudu seita religiozu. Exatamente. Nton izisti ser umanu ki é un ser ki ta ama i ki merese ser amadu. Nton pur isu anos nu ta trabadja ku kualker un, nu ta ama tudu mundu i nu ta seta amor di tudu mundu. Agora so ki ódiu tanbe nu ta rejeta, ok? Nu ka ta nu ka ta odia, nu ka kre pa nu odiadu tanbe. Enbora alvês nu ta odiadu sen es kre, ma prontu, ta bon. É kela i N ka sabe si tene algun mensaji asi forti pa nos mosinhus, pa nos jovens talentozus ki ta ta obi-nu. Bom, mensaji é ki tudu jovem si ten un talentu pa aposta nel. Pa ka dexa el e more, bu ta ba ta aposta, bu ta ba ta faze oji, bu ta faze manhan, ó bu ta xinti o sta la na frenti. I bu ta ben odja ma bali pena sin invisti na bu talentu, bali pena faze kel ki bu tantu bu gosta. Gratidon. Djuntu nu pode, más un nunbru, más un konbersu sábi, nu sta li. Nu ta kontinua, já já nu ta traze nhos más gentis pa li. Gratidon pa nhos sistinu, até a próxima. Fika dretu. Txau!